korakoraana tamau. Ti tebo e a nang, ao N na butimwaea. Uara, uara, mara? Tai tauan. Uara, uara n au maroro are e a tia n tuangko anne? E bo. Ngkai, a tia n kabaeaki naba ma ngkoe, e nang tangira, ana tangira, e nang nimma. Ma I kanam taeka nakon te aine bwa ko mena tamau bwa are I kunaki kina, I aki rena ma ngaia. Au kanam taeka nakon maan tamau. Ngaia are. Ngkai ao e aera arei tai aranai bwa tamam ao I a karaniko bwa natiu man kanga bwa man, e aera. Ti na ngkai e riki iroun tamara arei. E a kan noraki. Oi. Ao ngkai. Nang noria. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. N aki koro nanon ana tangira are mairoun tamana. E a nako ma te bongina, ma te ririki, ma te namwakaina. Ao te nati arei, e a bibiti ma raou. E a kureaki rabwatan te nati, e a kureaki ni maung. Io, e a ngara natiu are ikai. Io, te bong, io, tera e riki nakoina. Io, ti na riki n te kabuanibwai irouna Beniamina, e a kabaeroa. Ngkana rokon te bwai. Iai te roki, ka? Te roki, ha?